Здравствуйте! Tere, hea filmisõber! Mida tegema sulle väike instruktsioon, kuidas tegema film? Kuidas tegema film? No aasta vahepeal mööda läinud ja minul ka mõned hallikarvad siin tulnud ja no mis ma näen? Sinul seal salis ka pingenaber vahetunud, tak võt nii. Ja no muidugi kõik kinoprofessorid siia kokku tulnud, kes arvama, et nemad teama, kuidas film tegema käima. No unustage ära ükskord, maltsikud! Vaat, korraldajad ütlesid, et sel aastal hea filmid. Vaat, mina uskuma, et minu eelmise filmik oli, no, tak škazaid, no, followerid võtma õpus ja tegema mis vaja ja tulemagi hea film. Vaat tak, da. Сегодня või, no, täna, no, meie oleme jõudnud võtteplatsile ehk teoorias praktikasse. Ja meie tegema ka käevalgeks, ehk mina teile näitama, kuidas võrkib teletoontmine. Siis siin on statiiv. No hästi igav on, kui pildikaadr on ilus ja no pild stabiilne ja no, no see fokus ka paigas. No ma näitan. No pole ju ilus. Teie tahtma ilusaks saama? No võtak, teate. Teie peame võtma see kaamera siit ära. No olete näinud, kuidas selles asjad käivad. Võtma kaamera ära, raputama palju, zoomima sisse välja, sisse välja, sisse välja. No nüüd tuleb juba mingi teine kanal. Iga tahes võtak, lükka kaamera fokusist välja, raputa, zoomi ja no ongi TV3 ning suletud uste taga. Siis teine asi on see, et sina tahma filmida vaas. No see siin sinu vanema vaas ja jutud ja no reliikvia, väga väärtuslik kraam. Ja sinna tahma panna sinna no hurra hurra, osta jeie müüki. Ja da, võt tak, et ikka ostja näeks, mida tema hakkama ostma ja no võt sinna näitama väga liikuva pildiga, võt tak, maltsik nüüd. Maltsik, põstra, vaata ajal pole ju aega. Nii. Võt tak, ja ongi purgis. Kui seda osta jeest ära ei võeta, siis Top Shop paneb selle video meeltsasti jooksma. Ja lõpuks mina teile näitam, kuidas heasti valgus panema. Nii, meil siin katsemaltsik ka tooli peal olemas ja meie hakkama interviu tegema. No, kuidas panna valgust? Meil on kaks võimalust, dva võimalust. Nii. Kas panna tagant või lasta näku? Meie lastma näku. Võt tak, väga maksimaalselt maltsik peab ju iga külje pealt hea välja nägema. Võt tak, võt etad harašo, siis maltsik näeb hea välja. Pea meeles, my friend, vaataja ei ole loll.